Osi, enn zafer ki tre inportan, Children's Bill. Pe koze Children's Bill, nou koze, koriz mwa si mo ena tor, Melanie, depi 12 bann ane? 12 an. Depi 12 an. Pou kontigne koze, mo krwar inn ariv ler pou met enn full stop. E nou, nou pe dir, stop maryaz avan 18 an. E mo panse li inportan ki nou aret fons nou latet dan disab e fer koumadir, be, pa mo problem sa, problem enn lot dimoun sa. Non, nou pe dimann gouvernman, nou pe dimann lotorite pran zot responsabilite. Nou, kouma sitwayin angaze, ena so much nou kapav fer. Dan Moris, nou bien for nou sign konvansion. Dayer, nou sign konvansion CEDAW. Me konvansion CEDAW dir ou, non selman bizin pas lalwa, me nou ena osi enn obligasion pou met an plas enn mekanism ki marse. Ki kan ena zanfan pe marye, ou ki bann zanfan pe viv an konkibinaz, inn kit lakaz so paran, pe ale pe al viv avek bann zom, ki lotorite kone, ena bann flag ki raise avek bann lotorite, pou ki zot kone e ki zot pran bann mezir ki bizin. Me ki nou trouve la, se dernie semenn si, nou trouve ena zanfan ansint, inn marye, ena zanfan 12, 13 an, ki zot, zot pa marye, mo dir marye ant gime, me ki zot viv an konkibinaz, au vu, au su de tout le monde, de toutes les autorités. E fode pa nou oubliye ki nou ena mem enn Education Act ki dir ou ledikasion li obligatwar pou tou zanfan ziska 16 an. Mwa, mo poz mwa lakestion, ki manier se fait-il ki bann zanfan la, olie pe retrouv zot dan lekol, pe retrouv zot dan lili? Li interpel nou kan nou trouv ki ti ena enn delegasion morisienn ki ti konpoze di minis de Genre e Zanfan, ki inn finn al signe avek so delegasion, li ale pou al sign SADC protokol lor gender and development post 2015. Me sa delegasion la retourn Moris, li pa sign sa protokol la. E sa protokol la dir ou klerman ki maryaz bizin apartir 18 an. Anba 18 an, zanfan anba 18 an, se enn zanfan. So plas pa dan maryaz. Donk, enn zanfan, li pa an mezir de realize toutes les conséquences de ses actes. Donk, premie zafer, so servo pa ankor pare. Deziem zafer, o nivo so lekor, o nivo biolozik, enn zanfan pa pare deza pou gagn, donk, relasion sexiel prekos, seki enn maryaz pou inplike de facto. Donk, li pa pare, so lekor pa pare o nivo biolozik, li pa pare pou gagn enn zanfan, li pa pare pou enn groses. Dan l'OMS, an fevriye 2018, pe dir ki se le deuxième facteur de mortalité des enfants de 15-19 ans, c'est la grossesse. Ena bann risk osi, pa zis pou mama la ki li enn zanfan, pou zanfan ki li gagne osi. Ok? Donk, li pe rezwenn vreman sa pwin ki enn zanfan so plas pa dan enn menaz, enn zanfan so plas pa pou elev enn zanfan.